Því að ég er skattáttur. Krakkar, krakkar. Skatt. Þetta er einn bóli. Þessum er mat. Já, þennan. Gott, gott. Er þetta bönni? Nei. Svo var ég reyndur ekkert að hugsa þetta mikið lengur en þetta, sko. Freyja. Krakkar, hvað hefur að spila? Fyrst að þið að spila fyrir ykkur svona eitthvað lag, meðan að þið komið ykkur hingað. Svo kannski ég lati ykkur hoppa eitthvað og þá var einhverju tilbúinu með vatnsbrúsa. En skiptum nýju út af. Í hitanum. Fullorðna fólki slappa bara á meðan. Það lag svona fyrst. Ég hef fundið frið en staldra stundum við. Þú ert að sem að ég get ekki verið það. Hvað gerist þá? Það skellur á mig fló og sátsökið mig grefur snjó nýstir hjart og bló veitu ég að þú gætir veitu ég að ró. Já, þetta voru 3 cm hættu. Það þýðir ekkert annað ílskun á þetta, sko. Það er að beita sér. Já. Ævi spór
saman liggja og vitna þór Og vera annars sló, verður saman ljóð Ég komin heim It's like that thing. Yeah.